regla es relacionada a los tres asteriscos, que dice, son las 3:15 de la mañana. ¿Cuál es la regla que nosotros utilizamos? Cuando se refiere a un cuarto de hora, que es 15 minutos, nosotros utilizamos esta regla. Por ejemplo, si son las 3:15, se dice un cuarto en lugar de 15. Y nosotros tenemos la regla de la utilización de los 2 cuartos, que es media hora para los minutos. Vean estos ejemplos en la imagen, que está en la página 22 del libro de ustedes. Aquí nosotros tenemos, hablando en portugués, sería las 15:30. Pero hablando en español, aquí nosotros podemos decir de dos formas. Podemos decir que son las 3:30 de la tarde, o podemos decir, si por ejemplo el puntero grande de los minutos estuviera en el 35, nosotros podríamos decir que son las 4:25 de la tarde. Bueno, deu para entender ahí, ¿no? Ahora dice así, en español se utiliza el artículo en el singular la para hablar de una hora. Recuerden, de una hora, que son las 13 horas, no de una hora, hablando del singular. Y a partir de las 2 horas en delante se usa las. Fue lo que nosotros vimos aquí. Pero en las anteriores, a las 13 horas, son utilizados los artículos conforme la cantidad de las horas, que sea singular o plural. Por ejemplo, es la 1:10 de la tarde. Nosotros no decimos son las 1, es la 1. El segundo ejemplo, son las 10:20 de la noche. Tercer ejemplo, son las 11:30 de la mañana. Ahí nosotros tenemos una observación aquí para ejemplificar. Ahora piensen los números 12, 3, 6 y 9 de un reloj cualquiera. Entre estos números hay un espacio de tiempo de 15 minutos, contados de 5 en 5. En español, esos 15 minutos son llamados de un cuarto de hora. Fue lo que nosotros vimos aquí. O un cuarto de hora o simplemente un cuarto. ¿Ok? Página 23. Aquí tenemos el ejemplo de esta regla. Son las 2:15 de la tarde. Trayendo para el portugués, ¿qué horas son aquí? 14:15 da tarde. Si sumamos más 15 minutos, tenemos un total de 30 minutos que equivale a 2 cuartos o media hora. Fue lo que dije a ustedes. Hay dos formas de decir que son media hora. Media hora o 2 cuartos, que son 2 veces 15 minutos. Ejemplo, es la 1:30 de la tarde. Se puede decir de esa forma. Puede decirse de esa forma. Puede decir también que es la 1:02 de la tarde. También puede ser, que es la forma correcta también. Después tenemos el segundo ejemplo. Son las 8:02 de la noche. Puede decir de esa forma. También puede decir. O por ejemplo el otro, que son las 8:30 de la noche. Esas dos formas es correcta. Aquí tenemos la observación. Cuando la hora es completa, o sea, la aguja mayor, que agulla mayor, del reloj está en el número 12 y la aguja menor, aquí una observación, aguja es agulla y la aguja menor en cualquier otro número. Existe en español una expresión llamada en punto, pero no hay obligatoriedad para su uso. Es lo que nosotros vimos en el video que yo adelanté para ustedes. Cuando nosotros decimos alguna hora, nosotros podemos utilizar en punto o no, porque no es una obligatoriedad. Por ejemplo, son las 4:00 de la tarde. Aquí nosotros sabemos que son las, trazendo para o português, são as 16 horas em ponto. Observação.
Cuando la aguja mayor del reloj pasa el número 6, significan que faltan determinados minutos para completar una determinada hora. Fue lo que nosotros vimos aquí, del 31 hacia el 59. Nosotros decimos la regla de que faltan tantos minutos para una determinada hora. Ve el ejemplo de la figura abajo. Faltan 5 minutos para el mediodía. En español utilizamos la palabra menos en lugar de la palabra para. Además de eso, la hora siempre viene primero y después la cantidad de minutos que faltan. Recuerden eso. Si pueden subrayar, subrayen en el libro de ustedes. La hora siempre viene primero y después la cantidad de los minutos que faltan. ¿Por qué eso? Porque en el portugués es al revés, es al contrario en el portugués. Primero vienen los minutos que faltan y después la hora. Por ejemplo, aquí nosotros tenemos el ejemplo en el libro de ustedes, la página 23, la imagen de un reloj que dice que son las 12 menos 5 del día. Aquí entonces la hora correcta es 11:55 del día. Página 24. Eu estou falando em português, eu estou correndo um pouquinho para ajudar vocês na questão da compreensão e também de algumas atividades que eu tenho que passar para vocês, para que vocês tenham a melhor compreensão. Página 24. Quando devemos utilizar es y o son? Aquí tenemos la respuesta. Cuando una persona responde la hora completa sin los minutos. Por ejemplo, es muy sencillo. Toda vez que sea una hora, mediodía o medianoche, hablamos que es. Es una forma muy sencilla. Toda vez entonces que sea una hora, mediodía o medianoche, decimos que es. Aquí tenemos entre paréntesis algunos ejemplos. Es la 1 de la tarde, es el mediodía y es la medianoche. Entonces utilizamos es. Después tenemos las demás horas, se hablan incluyendo que son. ¿Cómo eso? Son las 12 en punto y todas las otras horas que no sean referente a una hora, mediodía y medianoche, utilizamos son. Yo creo que la comprensión es bastante simple relacionada a eso. Ahora nosotros tenemos, lea con atención los ejemplos observando los horarios en español. El primer ejemplo tenemos, mi clase de español empieza a las 4 menos cuarto de la tarde. Pregunto, ¿qué hora es esa? 4 menos cuarto de la tarde. 4 menos 3 veces 5 son 15. Que es un cuarto. Tenemos 4 menos cuarto de la tarde. ¿Qué hora es? 3:45 no portugués. Después, mi fiesta de cumpleaños será a las 7 en punto de la noche. Si yo hubiera puesto aquí, son las 7 en punto de la mañana, não seriam 19 horas. Porém, aqui como está falando de la noche, são 19 horas no portugués. Y por último, anoche me acosté a la medianoche. ¿A qué hora se acostó esta persona? Medianoche. ¿Tá bom? Ahora nosotros tenemos la primera pregunta como ejemplo que dice, por favor, ¿qué hora es? Tenemos 5 ejemplos. El primero, son las 3:25 de la tarde, 3:25 ou 15 horas e 25 minutos no português. Son las 10:15 de la mañana, que sería en portugués 10:15 da manhã. Después tenemos es medianoche, simples, que es medianoche. Después, son la 1, aquí está equivocado. La página 24, el primer ejemplo, no es son la 1, es la 1. Después ustedes corrigen esa equivocación, que es el cuarto ejemplo de la primera pregunta de la página 24. Es la 1:10 de la
mañana. La 1:10 de la mañana, ¿cuál sería el horario? 1:10 da madrugada no portugués. Y por último tenemos, es la 1, aquí está correcto, es la 1 de la tarde, no portugués, 13 horas da tarde. Después tenemos la segunda pregunta. ¿A qué hora abre el museo? La respuesta es, el museo abre para visitaciones a las 8:10 de la mañana. 8:10 de la mañana. ¿Cuál es el horario? 8:10 serían 7:50 da manhã. Tercera pregunta. ¿A qué hora tenemos que llegar a tu casa? Tenemos la respuesta. Por las 9:30 de la mañana. Aqui é simples porque não passou os 30 minutos. Então, nós sabemos que aqui o horário é 9:30 da manhã. E por último, a que hora vamos a desayunar? Desayunar é tomar café. Recuerdem disso. A que hora vamos a desayunar? A las 8 de la mañana. Fácil de compreender por quê. 8 de la mañana, 8 da manhã. Por último, no te olvides, la persona que informar las horas siempre tendrá que informar también el periodo del día que está informando las horas. Recuerden de eso, el periodo del día siempre tiene que ser informado. Bom, essa é a aula de hoje. Eu vou mandar para vocês, falando agora no português para vocês compreenderem. Tem duas atividades que eu irei requerer de vocês para que vocês façam durante a semana e me entreguem no próximo sábado. O período de entrega desta atividade é até o próximo sábado, no nosso período de aula, até às 11 horas da manhã. Não pode ultrapassar isso. Ah, professor, eu esqueci. Ah, professor, meu dia foi muito corrido. Ah, professor, eu sei que tem como dar uma administrada no tempo e fazer essas atividades. Por quê? Porque se trata do aprendizado de vocês. Vocês precisam se esforçar. Eu sempre digo isso, que se nós não nos esforçarmos e não sairmos do nosso, do nosso comodismo, a gente não consegue aprender o que é suficiente para aquilo que nós precisamos, tá bom? Então são duas atividades, eu vou explicar bem rápido essas atividades, são duas atividades, uma relacionada à matéria de los números e uma relacionada à matéria de las horas. Esse PowerPoint dessa atividade eu irei mandar para vocês lá no grupo, para que vocês possam fazê-los. A primeira atividade diz assim, relacionado a los números. Escriba en el formato padronizado los números siguientes. Qual é o formato? Aqui falando para o português. O que vocês devem fazer? Vocês devem escrever no formato padrão que eu estabeleci aqui, alguns números no português. Os números são, primeiro, do 1 ao 100, não é 1 e 100, é do número 1 ao número 100, então 59, 60, 71, é até ao 100, do 1 ao 100, e também do 20º ao 50º. Vocês vão escrever, primeiro, os cardinais, que é do 1 ao 100, e os ordinais, que é do 20º ao 50º. Qual é o formato? Vocês vão ver no PowerPoint que eu enviar para vocês. O formato é o número mais a escrita em espanhol mais a tradução no português. Aqui eu dei um exemplo do formato padrão. Eu coloquei o número 14, coloquei igual 14, que é o número como se fala no espanhol, e igual 14, que como se escreve a tradução no português. Tá bom? Eu creio que deu para entender, mas qualquer dúvida a gente vai sanando. Depois, a segunda atividade relacionada às horas. Esta atividade aqui eu reconheço que eu peguei um pouco pesado com vocês, mas eu acredito na capacidade de vocês e, a gente está em quarentena. Eu sei que todos vocês estão dentro de casa, então dá para fazer da melhor forma possível. Diz assim,
Recordando una actividad que hicimos algunos meses atrás, nombre el horario de los siguientes países de acordo com o horário local do país informado. Como assim? O que vocês terão que fazer? Nós já fizemos uma atividade parecida, não é igual, em alguns semestres anteriores. O que vocês terão que fazer? Em uma coluna, em um lado, eu coloquei o nome do país e o horário desse país. Do outro lado, ao lado desse país, eu coloquei o nome de outro país e um signo de interrogação. Vocês têm que me colocar, por exemplo, se no Brasil agora é 11h10, e eu coloquei um exemplo lá, vamos supor, Argentina, eu não sei o horário que é agora. Se no Brasil é 11h10 aqui, que horário é que está na Argentina nesse horário local do Brasil? Se aqui é 11h10, eu creio que lá na Argentina, porque não tem fuso horário lá, eu creio que lá também seja 11h10. Mas, sei lá, no Afeganistão, que horário deve ser agora? Na China, por exemplo, que horário deve ser agora? Esse é a atividade. Aí eu coloquei exemplo aqui, eu coloquei dois exemplos, que é exatamente isso. Se Brasil aqui é 14 horas, que horário é no Chile? Eu coloquei o padrão de resposta que vocês devem colocar. Aí vocês têm que colocar, por exemplo, no primeiro exemplo, eu coloquei Chile, 2 pontos, são as 2 de la tarde, que nesse caso são as 14 horas, que é o mesmo horário do Brasil, porque na América Latina não tem o fuso horário. Se não me engano, somente a América do Norte que muda um pouco o horário. Aí, quantos países vocês terão que fazer essas atividades? São 20 países. Eu coloquei 20 países e o horário de cada um deles, horário local, e eu coloquei ao lado deles os outros 20 países que vocês terão que pesquisar, seja na internet, seja em qualquer outro meio, qual é o horário que está aparecendo lá relacionado ao horário local do país. Simples atividade, porém ela é um pouco complexa, relacionada ao quê? Relacionada às informações que vocês precisam pesquisar. Bom, é isso. A nossa aula de hoje é basicamente relacionada a essas duas matérias que nós passamos. O que eu espero de vocês? Total dedicação ao ensino de vocês, porque se trata do aprendizado que vocês estão tendo. Não pensem que por causa desse período de quarentena que a gente está passando, o professor vai afrouxar, não, ele compreende. Não. É o mesmo procedimento sempre, o mesmo procedimento que a gente está tendo na sala de aula, vai ser o mesmo procedimento que nós estamos tendo agora. O que mudou? Somente a aplicação da aula, somente isso, mas as regras das atividades, as regras das provas, as regras das mensalidades e as regras das faltas continuam a mesma coisa. Então, se atentem a isso para o melhor aprendizado de vocês, tá bom?